Banyana iya kule tumente ngenjongo zokuphumelela isicoco se-AWCON okokuqala ngqa ezimbalini. Kulandela ukubethwa kweliqela izihlandlo ezihlanu kwimidlalo yamagqibela kankqoyi yolukhuphiswano. Kumaxa ngaphambili bekubakho iingxaki zemivuzo neebhonasi kwitumente ezilolu hlobo. We are going to pay 9.2 million in bonuses for this team on the basis that they win the AWCON. So if they win AWCON, we will pay 9.2 million. Ukuba eliqela liyaphumelela, umdlali ngamnye uzofumana i-400,000 yerandi. Ibe i-55,000 yokufika kumdlalo wandulelo wamagqibela kankqoyi. Ze ibe i-40 ne-30,000 xa eliqela lithe laphela likwindawo yesithathu okanye yesine. Ukuba eliqela liyayiphumelela le tumente lizokufumana ingxikela yebhonasi eyona yakhe yaphezulu kwibhola ekhatywayo kweli. This 10 million is the highest amount ever paid to any national team, men and women. Banyana idinga nje ukufika kwi-semi-finals ukuze izibekele indawo kwindebe yehlabathi yase-Australia nase-New Zealand kunyaka ozayo. Le bonus iza kubakhuthaza abadlali ukuba badlalele ukuzophula. Bonuses was one of the issues that we had, and for you to come and honor us and give this promise, it's a kind of a motivation to the team. And I know besides that motivation of wanting to receive the money, you also want to go out there and represent our nation with pride. Banyana ibotshwe neNigeria, iBotswana neBurundi ku Group C.